Dios te bendiga. No hay mejor lugar que la presencia de Dios. Y esta canción recién decía, no hay lugar más alto que estar contigo, Jesús. No hay un lugar más alto que estar. No hay mejor lugar. Decirle ahí al que está cerquita tuyo, decirle el mejor lugar es en la presencia de Dios, ¿no? Y estamos en un momento particular. Estamos en el momento donde llegó el mes de mayo, el mes donde estamos casi cumpliendo 3 meses de estar en nuestro altar familiar. Así que ahí donde estás, mira al que está al lado tuyo, sea papá, mamá, tus hijos, alguien más que viva con vos, y dale un fuerte aplauso. Dale un aplauso porque ahí nosotros estamos seguros en el altar familiar, en el altar que hemos preparado para estar cada viernes a las 10 de la noche, y estamos juntos, ¿no? Porque hemos decidido estar juntos porque junto es mejor. Así que entonces tenemos 12 semanas de altar familiar. 12 semanas donde hemos abierto nuestro hogar, donde hemos preparado nuestra mesa, donde buscaste donde tomar un apunte, donde como a veces me cuentan las chicas, los muchachos de la iglesia, y ellos dicen nos bañamos para el altar familiar, ¿no? Se cambian de ropa, se peinan, y no hay nada más lindo que cuando estamos en la presencia de Dios, y más lindo cuando estamos en familia, ¿no? Recién hablaba con Karen y Karen decía, es mi primer altar familiar en Fogata de Amor, estando participando con Matías, estar con Matías. ¿Por qué? Porque a veces se dio que eran las guardias del trabajo, que ella de repente está en otro lado mientras hacemos la transmisión, pero todos juntos servimos al Señor, y hoy es una noche particular, una noche donde casi hace 3 meses estamos en la presencia de Dios. Y sabes, cuando estás en la presencia de Dios, algo tiene que pasar. Algo tiene que pasar, algo tiene que pasar en tu corazón, algo tiene que pasar en mi corazón, algo tiene que pasar en la vida de nuestro esposo, en la vida de tu esposa, en la vida de tus hijos. Decí conmigo, algo tiene que pasar. Y nosotros encontramos alguien que estuvo en la presencia de Dios durante 3 meses, y algo fabuloso pasó. Por eso quiero compartir con ustedes en esta noche en la Biblia, en el libro de Segunda de Samuel, capítulo 6, versículo 11. Es una palabra donde vos la vas a ver ahí en la pantalla de tu computadora o de tu celu, va a estar ahí. Vamos a tratar hoy de que por ahí no ocupes tanto tiempo buscando en la Biblia. Voy a nombrar varios textos bíblicos, pero sabes, lo voy a hacer y después lo vas a leer tranquila en tu casa esta noche o más tardar mañana por la mañana. Karen, ella ya está y arma la predicación, y vas a encontrar los textos, o después preguntárselo a tu líder para leer el relato o escribir nomás muy rapidito con una virome. No te detengas ahí. ¿Por qué? Porque la palabra de esta noche es muy importante que la escuchemos todos juntos. Pero ahí donde estás, cierra tus ojos y dale gracias al Señor por estos 3 meses donde preparaste tu casa, preparaste tu familia, y encendimos una fogata de amor hacia nuestro amado Redentor, hacia Jesús. Señor Jesús, te queremos darte la gloria y la alabanza, porque tú nos has enseñado a través de tu palabra, a través de nuestro pastor, cada viernes. Señor, hemos abierto tu palabra, hemos escuchado tu palabra, y tu presencia tocó nuestro corazón, habló y enseñó un nuevo lenguaje a nuestra mente. Por eso estamos agradecidos. Y nuestra oración de apertura es para darte gracias, porque tú estás con nosotros como poderoso gigante, en el nombre de Jesús. Amén. Y vamos a leer 2 de Samuel 6, 11, dice: y estuvo el arca de Jehová en la casa de Obed-edom, geteo. ¿Te acordás de Obed-edom? El pastor, hace unas cuantas reuniones, él nos habló de Obed-edom. Y él lo nombró, él nos enseñó. Pero hoy
vamos a leerlo otra vez. Y dice, estuvo el arca de Jehová en la casa ¿de quién? De Obed-edom, geteo, 3 meses. ¿Cuánto tiempo? 3 meses. Y bendijo Jehová la casa de Obed-edom y a toda su casa. Fue dado aviso al rey David, diciendo, Jehová ha bendecido la casa de Obed-edom y todo lo que tiene a causa del arca de Dios. Entonces David fue y llevó con alegría el arca de Dios de casa de Obed-edom a la ciudad de David. Hoy juntos vamos a ver este maravilloso relato, esta maravillosa historia. No es un cuento, no es una fábula, es un hecho real. Y nosotros vemos que hay algo especial que entró en la casa de Obed-edom y es el arca del pacto. El arca del pacto representaba la presencia de Dios en medio de su pueblo y a través de ella Dios le hablaba. Le hablaba como a través de cada reunión donde estuviste con tu familia cada viernes. Dios le hablaba. Dios hablaba a través del arca del pacto, a través de ella, ¿sabes? De manera que cuando el arca del pacto llegó a la casa de Obed-edom, era la misma presencia de Dios visitando su casa. Y es la misma presencia de Dios que visita tu casa cada día viernes. Es la misma presencia de Dios que visita tu casa cuando estás reunido con tu familia en el nombre de Jesús y escuchando su palabra y adorando su nombre. Es la misma presencia de Dios. Y ¿sabes dónde está la presencia de Dios? La vida de un hombre, la vida de una mujer, la vida de jóvenes y aún la vida de niños cambian, son transformadas. ¿Sabes? En 3 meses que estuvo el arca del pacto en su casa, en la casa de Obed-edom, recibió bendiciones que él nunca había imaginado, nunca imaginó que las podía alcanzar, ¿no? Entonces podemos nosotros en esta noche reflexionar, podemos pensar por qué Obed-edom tuvo tanta bendición. Y ¿sabes? Es por el corazón que él tenía. Es el corazón receptor que él tenía. ¿Cómo estuvo tu corazón durante estos 3 meses? ¿Cómo estuvo mi corazón? ¿Cómo estuvo el corazón de nuestros hijos? Fuimos receptores a la presencia de Dios. Fuimos los que de verdad cada vez que Belén se sentó y adoró junto a Matías el nombre del Señor, cerraste tus ojos y comenzaste a adorar en espíritu y en verdad, porque sabes, no importa la distancia, no importa en el lugar donde nosotros nos encontremos. Por ahí decís, en la iglesia es diferente, pero sabes, cuando la presencia de Dios está, si mi corazón y tu corazón son receptores, la presencia de Dios nos inunda. Por eso, sabes, hay 4 tipos de corazones. Quiero recordarte una parábola, quiero recordarte una palabra y se encuentra en el libro de Marcos, capítulo 4, versículo 3, y vamos a leer hasta el 9, pero es muy cortito, no te creas que es mucho, y dice, oíd, he aquí, el sembrador salió a sembrar. Y al sembrar aconteció que una parte cayó junto al camino y vinieron las aves del cielo y la comieron. Otra parte cayó en pedregales, donde no tenía mucha tierra y brotó pronto porque no tenía profundidad de tierra. Pero salido el sol, se quemó porque no tenía raíz y se secó. Por otra parte, la otra parte cayó entre espinos y los espinos crecieron y la ahogaron y no dio fruto. Pero otra parte cayó en buena tierra y dio fruto, pues brotó y creció y produjo a 30, 70 y a 100 por uno. Entonces le dijo, el que tiene oídos para oír, oiga. Entonces, vamos a hacer un ejercicio. Agarra tu mano derecha o izquierda, el dedo índice, y vamos a abrir nuestros oídos. Estamos, ¿no? Lo usamos de hisopo, ¿no? Vamos a abrir nuestros oídos.
Porque Jesús dice algo maravilloso: el que tiene oídos para oír, oiga. ¿Estás oyendo la palabra de Dios? Claro que sí. ¿Sabes? Y dice que si uno escucha la palabra del reino sin entenderla, si no hay un deseo intenso de tomar la palabra, entonces, ¿sabes qué va a pasar? Viene el maligno y roba lo sembrado en tu corazón. Esto significa que lo sembrado al borde del camino y sobre el camino, el diablo, que es un ladrón, es un ladrón que dice la Biblia que vino a matar, a hurtar, a destruir, ¿sabes? El diablo es un ladrón y sabe cómo neutralizar la palabra, te roba la palabra. A lo largo de estos 3 meses escuchaste diferentes mensajes, escuchaste diferentes enseñanzas. ¿Y qué tipo de corazón tenés? Hay otro tipo de corazón que quiero enseñarte en esta noche. Los que sembraron en terreno pedregoso significa que el que la escucha y la acepta enseguida con alegría. Pero, ¿sabes? No tienen raíces, es inconstante. Y cuando viene una dificultad, duda, sucumbe, se seca. Y hay otro tipo de corazón que es el tercero, los que sembraron entre espinos. Significa que escucha la palabra, pero los afanes y las preocupaciones y las seducciones de la riqueza lo ahogan y se queda estéril. Y hay un cuarto tipo de corazón, que es los que siembran en tierra buena. Significa que escucha la palabra y guarda en su corazón, la guarda como un tesoro. Ese dará fruto y producirá al 100, al 60 y al 30%. ¿Qué tipo de corazón? ¿Qué tipo de corazón estás teniendo? ¿Qué tipo de corazón tuviste durante estos 3 meses? Donde la presencia de Dios se hizo evidente en tu casa. Te alegraste, nos reímos juntos, lloraste, vino convicción a tu corazón. La palabra te fortaleció, la palabra te direccionó, la palabra de Dios te alentó, también te consoló. La palabra de Dios fue abrigo, la palabra de Dios fue luz, fue lumbrera en tu camino, la palabra de Dios. Pero ¿qué hiciste? ¿Dónde la pusimos a la palabra? ¿Cayó junto al camino? ¿Estuvo en pedregales? ¿La dejaste entre espinos? ¿O la pusimos en buena tierra y la atesoramos con todas las fuerzas de nuestro corazón? ¿Por qué entre algunas personas el arca del pacto fue maldición y en Obed-Edom fue una tremenda bendición? Vuelvo a hacerte esta pregunta: ¿por qué entre algunas personas el arca del pacto fue de maldición y en Obed-Edom fue de tremenda bendición? Sencillamente por su corazón entregado a Dios. ¿Sabes? Por algo Jesús dijo. Y por algo Jesús nos pide y nos vuelve a pedir en esta noche que seamos como niños en cuanto a la humildad, en cuanto al aprendizaje, en cuanto a la obediencia. En mi caminar con Cristo escuché muchas veces alzarse voces diciendo: yo eso ya lo sé. Hace 5 años, 20 años, 30 años que camino con el Señor, no hay nada que enseñarme, pero Jesús nos dejó algo establecido, algo lindo, sencillo de entender. Lo puede entender el anciano, el adulto, el joven, el niño. Y Él nos dijo: si no fuesen como niños, no van a entrar en el reino de los cielos. No van a entrar en la atmósfera de milagro, no van a vivir lo sobrenatural, no van a estar sus ojos expectantes cada viernes en fogata de amor en el altar familiar, esperando una palabra nueva, una palabra con humildad, donde aprendemos, donde aprendemos y estamos dispuestos a obedecer esa palabra. Por eso, volvamos a leer 2 de Samuel capítulo 6, verso 12. Dice que fue dado aviso al rey David, diciendo: Jehová ha bendecido la casa de Obed-Edom y todo
lo que tiene a causa del arca de Dios. Entonces David fue y llevó con alegría el arca de Dios de la casa de Obed-edom a la ciudad de David. Ahí nosotros vemos que cuando David supo esto, supo lo que había logrado Obed-edom. Esto lo lleva a David a desafiarse, a decir: yo quiero traer la presencia de Dios, yo quiero estar en medio de la presencia de Dios, yo quiero habitar en la presencia de Dios, yo quiero que la presencia de Dios esté en mi reino. Entonces David volvió su corazón, David volvió a recordar en su corazón, volvió a aprender el diseño que Dios le dio a Moisés para no equivocarse y así no ocasionar más dolor y muerte. Porque David, el hombre conforme al corazón de Dios. David, el mismo hombre que con sus manos había derribado al gigante, había matado al oso, había caído el aceite del cuerno sobre él. En un momento se descuidó. En un momento su corazón estuvo más ansioso que preocupado por recordar y ver cómo decía la palabra de Dios. Y se equivocó. Y hubo dolor, hubo muerte. En lo espiritual puede ocurrir lo mismo. Puede ocurrirte lo mismo. Puede ocurrirme a mí también lo mismo. Hay personas que odian a los que tienen la presencia de Dios y hablan toda clase de mal, difaman, calumnian en contra de los que tienen la presencia de Dios. Al ver que Obed-edom era bendecido por el arca de Dios, tomó conciencia que tenía que tener la misma bendición, y traerla a Jerusalén. David reflexionó en eso y dijo: yo tengo que tener lo mismo que tiene Obed-edom. No puede ser que solamente él pueda disfrutar si yo conozco al Dios de las oportunidades, si yo conozco al Dios que aunque la tierra tiemble, yo puedo estar confiado en él. Probablemente dijo: me estoy perdiendo de mis bendiciones. Yo también quiero ser bendecido. Yo también quiero que la presencia de Dios esté y entre a mi casa, pero debió aprender a moverse con la palabra de Dios para poder trasladar el arca del pacto. Esto es importante, escúchame bien, esto es importante. El arca habla de un Dios que quiere una relación estrecha con su pueblo. El arca habla de un Dios que quiere una relación estrecha con su pueblo. ¿Cuántos pueden decir amén? Hay personas que tienen una actitud positiva en cuanto a la presencia de Dios y dicen: yo quiero lo que otros han obtenido de parte de Dios, y piden y buscan y golpean. ¿Sabes? La Biblia dice que el que golpea se le abre, que el que busca halla, y al que llama se le abrirá. ¿Cuál es la actitud que tenés vos? ¿Tenés una actitud positiva o tenés una actitud negativa, que sos de los que critican, murmuran, levantan falso testimonio contra el que está teniendo la presencia de Dios? ¿O sos de los que decís: yo quiero tener lo que él tiene? Y sabes, el secreto de lo que tiene es la misma presencia de Dios. No hay otro secreto. Es la palabra atesorada en el corazón, es la palabra de Dios puesta por obra. Ya no es a nuestra manera, ya no es como a mí me parece, ya no es como yo pienso, es como Dios lo implementó para que tengamos una vida abundante. Cuando se trata de la presencia de Dios, es bueno anhelar los mejores dones. Muchos cristianos pecan por desinteresados. Escucha muy bien, hay muchos cristianos que están pecando por desinteresados. ¿Sabes por qué? Porque terminan siendo tibios, no anhelan crecer espiritualmente, ni hacer algún esfuerzo para recibir. Algunos generan excusas, tienen temor a perder la comodidad. ¿Cómo está hoy tu corazón? ¿Cuál es el pensamiento
¿Cuál es el pensamiento que estás teniendo? Y sabes, hoy vengo a decirte como tu pastora, hoy vengo a enseñarte con amor. Sabes, quiero que seas alguien conforme a la palabra de Dios, que vivas conforme a su palabra para que tus días sean buenos. Sabes, Obed-edom tenía un corazón de siervo. Y nosotros podemos verlo en su palabra. Dice que él estaba cómodamente, vivía cómodamente, pero un día por mandato del rey, su casa fue elegida. Como tu casa ha sido elegida durante estos 3 meses. ¿Te diste cuenta que tu casa fue elegida para que la presencia de Dios se establezca? Tu casa fue elegida para que la presencia de Dios transforme todo. Pero, ¿sabes cómo está tu corazón? Tenés un corazón de siervo. Tenés un corazón donde no perdés la palabra cuando termina. O no la perdés en la semana. O la perdiste hace un mes. Sino que la estás atesorando con todo tu corazón. ¿Sabes? Él, de repente, golpearon la puerta de su casa y le dijeron, te llama el rey. Le dijeron, el rey quiere hablar con vos. Y sabes lo que el rey le quería decir, mira, Obed-edom, tuve un problema. Y necesito dejar el arca del pacto en tu casa. Hoy trajimos durante estos 3 meses el arca de Dios. Trajimos el arca de la presencia de Dios, la llevamos a tu casa. ¿Sabes? Pero el corazón de Obed-edom era un corazón de siervo, te dije, ¿sabes? En su mente vino a su memoria. Porque las cosas que sucedían, como también hoy, las cosas que suceden nos enteramos. Nos enteramos por el noticiero, otros nos enteramos por internet. Te enterás por los dichos que dice una persona. Nos enteramos de diferentes maneras. En ese tiempo también la gente se enteraban de las cosas. Y sabes, en el corazón de Obed-edom había un corazón de servicio, pero rápidamente en su mente él recordó, porque él sabía de las plagas que atacaron a la ciudad de Asdod, de Gad, de Ecrón, mientras el cofre estuvo, mientras que la presencia de Dios estuvo con ellos. También supo de la mortandad que había asolado en Bet-semes a causa de su curiosidad. Había abierto la tapa para mirar lo que había dentro y llegó la mortandad en esa ciudad. Pero también de repente vino a su memoria lo que había sucedido hace un rato. Ya había llegado esa noticia a la casa de Obed-edom, que Usa, el que iba junto al carro, cuando se rompe, cuando el arca se tambalea, él solamente la tocó y con solo atacarla, murió. Entonces, frente a todo esto, Obed-edom no se quedó con sus pensamientos, no se quedó con lo que por ahí alrededor suyo empezaban a hablar. ¿Cómo va a quedar el arca en la casa de Obed-edom? ¿Cómo va a estar ahí? Él no es un sacerdote. Mirá si la toca y se muere. Pero ¿sabes? Obed-edom recibió el arca del pacto con temor y la guardó y la cuidó con mucho esmero, dice la Biblia. Este hombre supo que cuando se sirve a Dios con devoción y con un temor reverente, Dios nos bendice. Este hombre supo entender el secreto para que la presencia de Dios, cuando el arca llegó a su casa, no haya muerte. Él supo el secreto para que no vayan a ir a alguien cercano y de curioso abrirla y también morir. Él supo el secreto. Él supo el secreto de agarrar y servir a Dios y estar junto a la presencia de Dios. La Biblia no lo relata, no lo dice, pero permítame en esta
linda noche nosotros pensar juntos. ¿A cuántas cosas tal vez él tuvo que renunciar? ¿Cuántos pensamientos tuvo que dejarlos cautivos a la obediencia de la palabra de Dios para que la presencia de Dios pueda fluir libremente en su casa, en su tierra, en todo lo que él tenía? De esta manera, Obed-edom fue un ejemplo para todo el pueblo de Israel y en especial para el rey David. Fíjese, un hombre que tal vez muchos no lo conocían, un hombre que no se hablaba antes de él, fue un hombre que tuvo un corazón para guardar la palabra de Dios, para servir a Dios y para preparar todo para que la presencia de Dios no se vaya de su tierra. Entonces la Biblia nos dice que David recibió la noticia de las bendiciones que habían llegado a Obed-edom. Y no tan solamente a él, sino también a toda su familia. Y sintió gozo en el corazón y decidió volver a esforzarse para trasladar el arca hasta Jerusalén. De todos modos, ahora Obed-edom sabía lo que sucedía cuando se sirve a Dios con esmero. Sintió que desde ese momento en adelante no quería hacer otra cosa más que estar en la presencia de Dios. No quería hacer otra cosa más que servir a Dios con alegría. No quería hacer otra cosa más que ser alguien que seguir cuidando la presencia de Dios. ¿Sabes? Porque él encontró el secreto, que cuando él estaba rendido a Dios, que cuando él guardó la palabra, que cuando él hizo todas estas cosas empezaron a pasar diferentes milagros inesperados. En la Biblia, en Primera de Crónica, solamente anótalo, en el capítulo 15, vos vas a leer mañana, esta noche, junto a tu familia, desde el versículo 1 hasta el 28. Ahí nos relata todo lo que Dios hizo en la vida de Obed-edom. ¿Sabes? Ahí nosotros leemos que iban con algarabía, iban con alegría, iban con alabanza, con la que fue trasladada el arca del pacto. Sacaron el arca de la casa de Obed-edom. El rey David la hizo llevar, él preparó todo conforme a la palabra de Dios. Pero en el verso 17 y 18 vemos que entre los cantores, entre los músicos levitas, ¿sabes qué? Y entre los que trasladaban el arca, ¿sabía quién estaba? Pregúntale al que está al lado tuyo. ¿Quién estaba? ¿Quién estaba? ¿Sabes quién estaba? Estaba Obed-edom. Para muchos ese no era el lugar que le correspondía, pero alguien que sabe guardar la presencia de Dios, disfrutar de ella, alguien que sabe honrar, alguien que sabe servir en la presencia de Dios, alguien que sabe sembrar todo en buena tierra. Dios te va a trasladar a lugares que no imaginabas ni esperabas. Vas a ser promovido al lugar donde otros dijeron, pero ¿quién lo puso? ¿Cómo lo hizo? Y solamente, ¿sabes que lo hizo? Tener un corazón plenamente entregado al dador de nuestra vida, un corazón agradecido a Jesús, un corazón que no retenemos nada, sino que lo damos todo a razón de que Él nos amó de tal manera que Él se entregó hasta el final. ¿Sabes? Ahora Obed-edom no se encontraba guiando solo a su familia, sino se encontraba guiando al rey David y a todo el pueblo de Israel. Sí, ahí no quedan las cosas. Decí conmigo, todavía hay más. Todavía hay más, porque alguien que se rinde de todo su corazón al Señor, alguien que disfruta de estar en la presencia del Señor, alguien que cree en su palabra, alguien que vez tras vez cree que llegó el mejor momento. ¿Sabes qué? Que la palabra desborda de nuestra boca, que aunque la tierra tiemble y sea removida, nosotros sabemos en qué estamos creyendo. Alguien que recuerda la palabra, las cosas
inesperada empiezan a ocurrir. Y sabes, al parecer, Obed-edom, luego de ver las bendiciones que reciben quienes sirven a Dios de corazón, ¿sabes qué pasó? El rey lo eligió como custodio, como guardián en la puerta del templo. El rey David decidió dejar a Obed-edom y a sus hermanos como guardianes de las puertas del templo. En Crónicas capítulo 16 vos seguís leyendo el libro de Crónicas y es apasionante la historia de Obed-edom. Dios, dice la Biblia, que lo pusieron como guardián, pero todavía Dios lo bendijo más. Dice que Dios lo volvió a bendecir a Obed-edom con 8 hijos. El tener hijo era que representaba que Dios te había bendecido, que Dios tenía planes con tu descendencia. Y sabes, Dios lo vuelve a bendecir y lo vuelve a bendecir. Y sabes, cuando lees Crónicas capítulo 26, el versículo 4 y 7, vemos que la bendición de Dios estuvo con sus hijos. Y aún no se quedó con sus hijos, sino que dice que estuvo hasta la tercera generación, que sus nietos siguieron sirviendo en el templo de Jerusalén. ¿Cuáles son tus sueños, familia? ¿Cuáles son tus sueños, mamá, papá? ¿Cuál es tu sueño, joven? ¿Cuáles son tus sueños y tus anhelos? ¿Están relacionados con la presencia de Dios? Pones a Dios en primer lugar, porque vamos a seguir hablando de Obed-edom. Obed-edom, Dios todavía le dio más. ¿Cuántos quieren más de Dios? ¿Cuántos quieren más de Dios? Los que queremos más de Dios rendimos nuestro corazón a Él. Los que queremos más de Dios sabemos adorarle en todo tiempo, porque sabemos que en sus manos están nuestros tiempos. Los que queremos más de Dios rendimos todo delante de su presencia. No nos rendimos de palabras, sino que nuestra vida va acompañada con esa rendición en nuestro servicio, en nuestra dedicación, en nuestras ofrendas, en nuestra entrega, porque sabemos que en dinero lo que tenemos, que lo recibido de su mano, nosotros le damos. ¿Sabes? Obed-edom tuvo mucho, pero siguió teniendo más. Dice la Biblia que tuvo un puesto privilegiado. Dice que se echó suerte para ver cuál puerta le correspondía a cada familia en el templo. Y sabes, la suya fue la puerta del sur. La suya fue la del sur. La más importante, ¿sabes por qué? Porque se conectaba con el palacio real. Pero no quedó en él solamente la bendición, no fue promovido él solamente por el rey, sino también que sus hijos. Dice que, la Biblia dice que a sus hijos le dio la casa de provisiones del templo. Fueron administradores. Obed-edom, un hombre, tal vez en el anonimato. Nadie lo conocía, pero de repente, cuando dejó entrar la presencia de Dios a su casa, cuando él se apartó del pecado, cuando él dejó de usar sus propios pensamientos y empezó a usar la guía de la palabra de Dios, todo empezó a cambiar. Y en esta noche quiero decirte, en tu casa todo puede empezar a cambiar. Si te animás a sembrar en buena tierra, y vos sos buena tierra, escúchame bien, sos buena tierra. Por ahí en esta noche, 3 meses
la presencia de Dios estuvo en tu casa. ¿Qué aconteció? ¿Qué pasó en estos 3 meses? Porque en Obed-edom vemos que con un corazón de siervo, con sus puertas abiertas para el servicio, con una palabra atesorada, con un temor reverente al Señor, siempre sirviendo en la presencia de Dios, siempre ocupándose. Y ¿sabes? Cuando llegó a David a llevarse el arca del pacto, él podía decir, bueno, hasta acá, rey, gracias por los servicios prestados, ya estoy contento con esto lo que tengo. Tengo riquezas, tengo animales, tengo tierra, tengo lo que cualquier hombre puede anhelar. Pero él no se quedó con eso. Él eligió estar junto a la presencia de Dios y no le importó dejar todo eso. Sí era bendición de Dios, pero él sabía que si iba con la presencia de Dios todavía había más. Por eso hoy te invito a que ir con nosotros, porque todavía hay más para tu familia, hay más para nuestra tierra. Sabes, muchos van a ser guiados, escúchame bien esta palabra, van a ser guiados. Nuestra ciudad puede ser guiada si en esta noche se levanta un ejército de hombres y mujeres, de jóvenes, de niños valientes como Obed-edom, con un corazón entregado, con una vida consagrada a Él, no mirando atrás, no yendo atrás los placeres del mundo o lo que yo deseo, sino rindiendo toda mi vida a Dios, porque cuando te rendís a Dios, cuando yo me rindo a Dios, lo que no esperaba, eso es lo que vamos a vivir. Días de abundancia, días de bendición. Nuestros hijos vivirán en la casa del Señor, los servirán, serán administradores, serán los que repartan los recursos, ¿sabes? Porque la gloria postrera será mayor que la primera. Dios, lo que nos ha prometido, Dios lo cumplirá, pero todavía Él quiere más. Él tiene más para vos, Él tiene más para mí, Él tiene para nosotros familia, Él tiene para nosotros, para nuestra ciudad, para nuestra tierra, para nuestra provincia, para nuestra nación. Hoy vengo a darte una buena noticia. Si nosotros estamos junto a la presencia de Dios con alegría, con regocijo, en todo tiempo, nosotros vamos a ver a Dios manifestándose. Por eso, hoy, ¿qué escoges? Yo escucho con facilidad decir, mi casa y yo serviremos al Señor. Pero estamos dispuestos, verdaderamente. ¿Qué estás escogiendo? Si hay que acomodar nuestro corazón, vamos a acomodarlo. Que ya no sea que la palabra caiga junto al camino y el diablo venga y nos robe. Que ya no caiga ahí entre un montón de cosas y la dejamos olvidada. Nos alegramos un rato, lloramos y ¡pum!, se terminó. Que cuando venga el día de la prueba o cuando venga el día de las cosas que no entendés, pero si vos estás tomado de su palabra y la atesoraste en tu corazón y rendís tu mejor canción a Dios, ¿sabes lo que va a pasar? Va a pasar cosas sobrenaturales. Por eso el salmista dice en el Salmo 84:10, porque mejor es un día en los atrios, porque mejor es un día en tus atrios que 1000 fuera de ellos. Escogería antes estar a la puerta de la casa de mi Dios que habitar en moradas de maldad. Escogería yo estar en tu presencia. Alguien que está en la presencia de Dios no ve la hora de llegar a la reunión para adorar junto a los hermanos y habitar en alegría. No ve la hora de que llegue el día de la reunión para sacar su mejor canción en adoración al que nos ama, al que nos salvó, al que nos rescató, al que nos dio una nueva oportunidad.
al que nos dio poder y autoridad. ¿Recordás? En esa noche de altar familiar, cuando el pastor en la 7ª noche nos decía, escrito está, y nos decía una promesa, y que vos le digas a la circunstancia, escrito está. ¿Y qué estás diciendo ahora? Por eso, si tus lágrimas estuvieron cayendo de dolor, secala y llena tu boca de risa y de alabanza en esta noche. Porque verán estos muchos y temerán y confiarán en nuestro Dios. Porque Dios va a comenzar a hacer maravillas en medio de nosotros. Señor Jesús, te damos gracias. Gracias, Señor, porque nosotros podemos ver que en 3 meses que estuvo tu presencia establecida en la casa de Obededón, pero no solamente estuvo tu presencia, sino que estuvo un hombre rendido, un hombre que renunció a todo por no perder tu presencia. Por eso en esta noche, Señor, mira nuestro corazón, enséñanos, examínanos una vez más, que tu palabra traiga luz, entendimiento a nuestra mente, que a veces va tras lo vano, tras lo vil, tras lo que nos aleja de ti. Pero nosotros queremos ser buena tierra, no solamente para recibir, sino también para entregarnos y darnos más y más a ti. Por eso, en esta noche número 12 de altar familiar, Señor, levantamos un altar, Señor, donde queremos que el fuego de tu Espíritu nos consuma una vez más. Donde el fuego de tu Espíritu inunde nuestras vidas, inunde cada hogar en esta noche, inunde a cada mujer, a cada hombre. En esta noche, oh Dios, 3 meses de altar familiar, donde tu Espíritu viene y consume todo fuego extraño. Porque viene libertad a cada mente y libertad al corazón. Viene en esta hora, Señor, porque traemos a conocimiento, Señor, tal vez lo que los tenían atados. Nosotros ahora desatamos, Señor, sus manos, desatamos sus pies en el nombre poderoso de Jesús, para que se levanten familias consagradas a ti. Señor, familias que diariamente alzan su voz en alto para declarar que tú eres Señor, eres Rey de Reyes y Señor de Señores, que nada somos si tú no estás con nosotros, que nada somos si no estamos con la comunión de los santos, que nada somos, Señor, sin que haya un cántico nuevo, un cántico espiritual dentro de nosotros, porque tu palabra dice, Señor, que de nuestro interior correrían ríos de agua viva, que desde esta noche en cada hogar, en cada familia, en mi hogar, en mi descendencia, en la descendencia de mis hermanos, Señor, comience a fluir lo nuevo, lo que preparaste para este último tiempo. Señor, declaro tu gracia sobreabundante, declaro la libertad que les es dada en el nombre de Jesús, pero también toman poder y autoridad en esta noche de consagración. En esta noche, Señor, donde queremos ser guardianes de tu presencia. Señor, porque en tu presencia hemos encontrado la paz que necesitaba nuestra alma. Hemos encontrado el perdón de nuestros pecados, pero no quedó ahí. Tú nos transformaste. Señor, sacaste nuestras ropas gastadas. Señor, nuestro corazón roto, y pusiste un nuevo corazón. Pusiste una nueva vida. Hoy, Señor, gracias. Gracias, Señor, porque tu palabra es viva y es eficaz. Porque tu palabra se cumplió en mí y se cumplió en mi casa.
porque mi descendencia puede alzar su voz en alto diciendo que Jesucristo es el Señor. Porque cuando solamente amamos tu presencia y nos apartamos de todo lo que impide el fluir de tu espíritu, nuestros hijos son transformados a tu imagen. Señor, nuestros nietos, Señor, son bendecidos. Por eso, Señor, hoy nuevamente volvemos a decirte, heme aquí. Abrimos, Señor, las puertas. Abrimos, Señor, para que tu presencia se quede, Señor. Y si tu presencia se movería, nosotros nos movemos con ella, porque ahí es el lugar donde vamos a recibir más y más y más por muchas generaciones. Te damos gracias. Porque nuestra descendencia, porque mi descendencia te servirá todos los días con alegría en el nombre de Jesús. Amén y amén.